Norte. Mga isyu, hihimayon. Riparo! Marhay na aga, Abril 27 taon 2022. Ako si Marlon Suplig. Inian, Riparo ang sa inyong sumbong sa kuyang Riparohon, daing personalan, Riparo sa naman, ikatulong aldaw kan simana, Miyerkules, mga ka-Riparo. Dahin na maloy huhusgahan ta na ang mga kandidatong nag-apply sa tuyang gobyerno mga kababayan bilang mga lingkod bayan na nagmamauot na makapag-serbi kan sa indang mga gustong ipartisipar para sa ikarahay kan sa tuyang kanya-kanyang LGU. Mga kababayan, sa ngunya na pagkaaga, pag-ulayan daw niya na kung saan ang probinsya kan Catanduanes, mga kababayan, opisyal lang na ideklarang Abaca Capital of the Philippines. Sa satuyang nakuha ang impormasyon mga kababayan sa Facebook page kana Congressman ng Catanduanes na si Congressman Hector Sanchez mga kababayan, sa bisa kan Batas Republika 11700 mga kababayan, ang Catanduanes deklaradong Abaca Capital of the Philippines. Pero bago yan nangyari mga kababayan, kadakol ni mga proseso na pinag-agihan kayan. May mga datos yan na pinagkukuha hali sa Tourism Office, sa Provincial Office, asin man sa mga espuersos kan sa tuyang mga Provincial Board Member. Saro na dyan mga kababayan sa nagtao ning sa iyang partisipasyon katakod sa produktong Abaca dyan po sa probinsya ni Catanduanes. So ngunyan, nasa linyang telepono, makakaulay ta si PBM Sunny Francisco, Board Member kan West District mga kababayan, katakod po sa good news na ini, na regalo na ini ngunyan sa mga taga-Catanduanes na mag-aangat sa pangkabuhayan, ilalong-lalo na ang satuyang mga abakalero dyan po sa probinsya ng Catanduanes. Board Member Sunny Francisco, marhay na pagkaaga, live po kita sa Bicol Online TV sa programang Riparo PH sa 88.7 Radio Oragon, Bira Catanduanes and 90.7 Radio Oragon, Legazpi. Marhay na pagka-morning, PBM Sunny Francisco. PBM, maray na pagka-morning. Good morning, partner. Magandang umaga po. Okay. Oo, partner, PBM, ano ang kunyan mo kung nakaabot sa imo ang istoryang ini na deklarado na ang... Choppy ka, partner, at choppy. Medyo choppy, bahalat ka, konti lang. Okay na? Okay na? Choppy ka. Medyo kakaproblema ba kita sa signal? Maingay ang line mo, tabi, partner. Okay, may problema siguro digdi sa tuyang ko yan. Okay na, arog na kayo, okay na, ayos na. Medyo okay na. Malibok ang, Halat ka ha. Makunyan daw kita. Pakiano daw ini mautro kita pag kuyan, mautro kita pag apod. Tamas maray mga kababayan na medyo klarado kuyan kita. Maapod ako utro, Board Member Sunny Francisco mga kababayan, katakod po ini sa kuyan. Sabi ta nga nganing, ayun, nasa linya, babalikan ta. Board Member Sunny Francisco, okay na? yes. Okay. Ayun, sa cellphone ang Okay. problema. So ano po ang kuya, naging partisipasyon kan sangguni ang panlawigan? I think balita ko saro ka sa mga nagbusol kaining katakod sa Abaca Industry dyan po sa probinsya kan Catanduanes. Ingon yan, deklarado na ini sa bisa kan Republic Act 11700 para apodon na ang opisyal na ang Catanduanes Abaca Capital of the Philippines. Hindi po, ang ako po, member ng Sangguniang Panalawigan way back in 2010 to 2016. Saro po ako sa mga movement na mag-gibong resolution urging the congressman or declaring the province of Catanduanes as Abaca Festival, Abaca Capital of the Philippines. Mayroon pa nga isang resolution. Isa sa mga board member, I was the temporary presiding officer in 2015. Ayun po, forwarded po sa Office of the Congress para sa aktibat para sa pag-file kang Congress kang House Bill declaring Catanduanes as Abaca Capital of the Philippines.
Board member Sonny Francisco ang pinagahalat ka sa itong mga kababayan, ano ang magiging impact ini sa tuyang mga parahagot diyan sa probinsya kan Catanduanes and maging sa Rehiyong Bicol? Yeah. Bago po yan, meron po akong na-pass na ordinance sa probinsya. An ordinance celebrating Katandungan Abaca Festival every 4th week of May. O That- di ibig sabihin, that is, ngunya na Mayo, may Abaca Festival ang Catanduanes. Kaya po, naumpisan po ini way back 2015. We are celebrating that every last week of May, every year. Nagsiselebrate na kami, maski dahil pa na-aproban sa Kongreso, sa Senado, na being the capital Abaca of the Philippines. Nagsiselebrate kami na ang Abaca Festival po digdi sa probinsya. Tiyatawaan mi, yung importansya itong nasa Abaca industry, itong mga paragot na may pakita, ma-showcase kang Catanduanes, ang produkto kang Abaca po digdi sa isla. And Tangunyan was marahay napakusog lalo, na-aproban kang Senate at saka yung upper, pirmado kang sa tuyang mahal na Presidente Duterte, kang April 15 yata, ang Republic Act 11700, declaring Catanduanes as Abaca capital of the Philippines. Siguro, namumunduhan niya ako sa mga panahon na ini, may nag-a-attacking karong hilang kang Abaca na dapat matawan ng solusyon na ini sa mga agrikultura sa pamagitan kang fiber industry na masolusyonan ang ga-attacking hilang sa Abaca. Anyway, baka matawan kami ng doon na kulang pundo sa national government na mag-boost ang Abaca production kang udigdi po sa isla ni Catanduanes. Nabanggit mo, PBM, itong sabi mo nga, di tama ano ko anong pangarang ka, sarong anong mga pamilya biyan ng mga insekto o nargatagi sa tuyang mga kabakanhan dyan. PBM, siguro, pakipukawan ta ang sa tuyang, kunya dyan, mga opisyalis ka na sa PhilFIDA, ano? Para seryosohon, asintawan ni magkanigong atensyon, para ang propagation kan Abaca sa Catanduanes, sabi nga ning dai maapektaran. Hindi po. Sa ngunyan, di man kapabaya ang probinsya ng Catanduanes, pamamagitan ni Governor Buboy Kua, matawan ni solusyon, ining hilang kang Abaca. Been around siguro megit sarong taon na sinusumpo mi ang hilang na ini sa Abaca. So, sana ma-eradicate ining hilang na ini, lalo na natawan, yung pagkakataon, ang Catanduanes, iyon na po ang capital Abaca Philippines sa Philippines po. Ako lang good yun. Yes, ang bareta ta board, saro kaya ta sa mga gakandidato mo niya, nagbabalik bilang provincial board member. So, in kaso, tao ang kaning pagkakataon, ano ang saro mo na pwedeng idagdag pa ng mga legislative move para po sa mas mapakusog ang kabuhayan kasi itong Abacalero in terms of pag inaapod na Abaca propagation, pagpapadakol ng Abaca o maprotehiran man ang satuyang mga parahagot? Hindi po. Numero uno, siyempre, step 1 di siyempre sa sektor kang mga Abaca traders, saka itong producer, na matawan ta ng maray na anak buhay. Siyempre, itong mga parahagot. Suspensia, duman sa mga Abaca suit, na matawanta ng naiiba pa no ang Abaca digdi sa probinsya ng Catanduanes. Something unique. The best fiber in the world. Nagko-compete kita sa ibang bansa. Ibang klase po ang produkto ng Abaca po digdi sa isla ng Catanduanes. So, kang hadyan po ako sa sangunang panalalawigan na tapos ko po ang chairmanship ng tourism. Kaya binubos ko po kaya nga nagkaiwa kong ordinance celebrating Catanduan Abaca Festival to showcase kung ano man ang produkto ni Abaca po digdi. Niyatawan niya gabos ng mga farmers producing Abaca sa indaman ining pagkakataon na sila ma-recognize digdi sa probinsya ni Catanduanes. So para ma-showcase man, nag-iimbitar kami foreign tourism or local tourism, punta po digdi. Siguro nga na being back to new normal,
Ngunyan na May, nainig ko na, nagdidiwas na po ang probinsya para ma-celebrar ang Abaca Festival po sa mga na Mayo, last week ng May po. Haranina. Board member sana San Francisco, salamat na maray sa oras panahon na ay tinaumos sa tuwing programa. Bago ko malingwan, gusto talang itaw ang kredito kaining sisay talaga ang sabi nga ni nagsikap na aram mo kaya ang mga arog kaining Republic Act dapat igwaning kunyan tawong na nag-follow up o talagang masabi tang tinawa niya ning oras. In fairness, kang nakaging Congress, kang ako board member pa, nagkaigwa kami resolusyon kay Congressman Cesar, kang siya nakapwesto. Siguro nabayaan, uya naman utro, kang nakaging ining tangguyan panalawian set of board members. Dahil akong yung membro, siguro nagkaigwa na naman yung follow-up. Because siyempre, pag nasasara ng kung anong Congress, you have to refile kung ano man na nabayaan, na-approvean ka na kaaging Congress. So, ito po, nag-credit na po ito sa tuyang presenting kongresista, Congressman Hector Sabiniano Sanchez, na siya po ang naka-author sa approval kang Republic Act po ito. Siyempre, sa credit sa mga nakaging congressman, siyempre, nagkataon man yun yung importansya ng Abaca industry po sa Catanduanes. PBM San Francisco, salamat na maray sa oras panahon na itinamo ka sa tuyang programang Reparo. Thank you so much, PBM. Okay, salamat din, partner. Basta kami po, digdi sa probinsya, minabalik po to sa Kapitolyo ang tendong lingkod. PBM Sani para matawan yung boses sa West District po, ang West District ng Catanduanes. Ako po minabalik po Garay sa unta probinsya, ngunyan na maabot na pirilian. Sana di masawa sa ko yung mga presidente digdi po sa West District at di man ako nasupog, di man kita nagpabaya kaya ako po dyan sa Sarguniang Panalawigan ng tulong terminate po. Sige, once again, salamat na maray, Board Member San Francisco. Mga kababayan... Okay, thank you, partner. Thank you very much. Good morning po. Ayun, kuta ng mako ang linya ni Congressman Hector Sanchez. Kasi dyan po sa probinsya ni Catanduanes, adyaon talaga ang inapod na pangkabuhayan kan sa tuyang mga inapod na mga abakalero, naga-engage talaga sa abaka. Ngunyan, saro yan mga kababayan, saro yan sa bigahiling kan sa tuyang mga local na officials kung papaano, number one, maprotehiran man ang sa tuyang mga abakalero. And pag-abot sa propagation, nakadako yung mga nakatiwangwang na daga na dapat mataw aning magkanigong programa kan sa tuyang gobyerno. Because once ang sarong bagay naging Republic Act na yan, so ibig sabihin, pwede siyang paglaanan ng pondo from national government. Kasi masasayang lang mga kababayan kung i-declare na Abaca capital of the Philippines, pero ang sa tuyang mga farmers yan, mga parhagot, medyo the same pa rin ang status ng sa indang pamumuhay. Kaya kung sisay man ang mga paladon na mga magiging lingkod bayan sa masunod na mga bulan, mga kababayan, tawan yung magkanigong atensyon ining programa because di sa Riyon Bicol, adyaw ng pinaka-the best na klase ng Abaca sa probinsya kan Catanduanes. Mga kababayan, dyan sa naman kamo, at yan magbabalik ang programang Reparo, makakaulay ta ang mayor ng Ginubatan na si Mayor Jima Onghoko. Katakod sa Usipon, sumbong na dapat ang riparohon, katakod dyan sa water system sa Barangay Morera, mga kababayan na halos abuto na ng tulong taon na daipa na pakinabangan kan mga residente. At dyan sa naman kamo mga kababayan, magbabalik ang programang Reparo, makalis ang magkapirang pagirumdom. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort is a locally owned private 5-hectare island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Nisibis Bay Resort, your tropical island getaway. Talk to Weri in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano. Nisibis Bay Resort is a locally owned private 5-hectare island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Nisibis Bay Resort, your tropical island getaway. Talk to Weri in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano. Nisibis Bay Resort is a locally owned private 5-hectare island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Nisibis Bay Resort, your tropical island getaway. Nagbabalik ang Riparo mga kababayan. Katakot po ini sa ipinapaabot sa tuyang usipon para mariparo ta, no? Ang katakot po dyan sa water system sa Barangay Morera, Ginubatan, Albay, na kung saan halos abuton na yata ng tulong taon, di po nagagana. Ngunyan, tanganing maaraman ta mga kababayan, importantihon tabi, ano, na masabutan ta kung ano ang status na kaini para ma-address taman. So nagpapaabot sa tuyang sabi kan mga residente dyan sa Barangay Morera, pakiriparo lamang dabi. So sinikap ta na maipaabot sa alkalde kan Ginubata na si Mayor Jima Onghoko. Nasa linya mo niyan na pagka-morning, Mayor Jima, marhay na pagka-morning live po kita sa Radio Oragon, Legazpi and Ako Bicol Online TV. Good morning po, Mayor. Hello, good morning po, sir. Oh. District Engineering Office para malaman nyo yung detalye kung bakit. On my part, ang kaya ko lang i-ano dyan, para ma-implement, magamit is magpara-follow up. Pero as to the engineering side, kung bakit ganon, na kailangan pa daw maglagay ng sa flood control pa na structure para hindi maapektahan yung yung sa tangke. Siguro po ang makaka-explain yan better is yung DPW. Okay. Opo, 3rd District. Sa 3rd District. So, Opo. ang problema, Mayor, sinabi mo, urot ng klan, dike ang kaipuhan? Ano pa? Ano ang kaipuhan na idagdag para magamit na ang water system na yan?
Ang sabi nila po, dapat daw malagyan ng structure para ma-protectionan po yung sa water system. So pinaka-detalye po, sir, pwede nyo i-check sa regional sa engineering office sa 3rd district para at least malinawan man po sa mga constituents para at least po maalaman po bakit hindi po nagpo-function pa as of now so water system na pigtaon ni Congressman. Mayor, ang concern kan sa tuyang mga concerned citizens sa Barangay Morera, kung minsan Mayor, pwede mo man napasyaran na hilingon ang sitwasyon because ang taramo ninda garo bakong akma so lokasyon mismo na nabugtakan and may posibilidad in case na mabugtakan na yan yung tubig for sa operation, yung gabat siguro kang nasabing ko yan, delikado duman sa yung structure because bako da masarig ang pundasyon. Mayor, ang sa tuya riparo siguro dyan, paminsan-minsan, baad mahiling mo Mayor, kaibaan sa imong Municipal Engineering Office, para at least matuwangan nindo ang nasabing kung iyan talaga akma sa lugar na binugtakan. Yun na nga po, siyempre, nire-respeto natin yan, nag-consultation sila dyan with the barangay and sa engineering. So, all the while, alam natin na akma yun, diba? So, siguro, para mas lalo maproteksyonan yung structure, need po maglagay ng additional depensa, which is yung sa flood control. So, anyway, sir, bisita po ako anytime this week. O paunahin ko yung pero nakausap po kasi si Kapitan. Ano sabi? Yun po ang explanation niya sa akin. So, pwede nyo naman po i-check kay Kapitan para magkaroon tayo ng additional inputs regarding po sa project na yan. Okay? Pero, yes Mayor, salamat Mayor. Pero last na lang Mayor, pero ang LGU, pagdating sa pondo, daining pakiaram ang LGU dyan? Siyempre, may pakiaram kasi magiging recipient kami. Kaya lang, actually, kasi nag-consultation na rin yan, sir, sa barangay bago yan proceed. So, nag-go sila. Kaya, siyempre, expected natin magiging okay ang project. Sana Mayor, kasi ang ang pag-alam kasi natin, pag may mga project na gano'n, number one, may mga pag-aaral na yan. Yung sa program of works kaya yan, halos, kaya ninda Mayor, halos more than 2 years na, parang sayang, parang hindi napapakinabangan or something like that. Opo. Pa-check na lang, sir. Pa-check na lang, okay? Sige, Mayor Jim Maonghoko, salamat uno na maray sa oras panahon na itinaw mo sa programang Riparo. Mayor, salamat. Okay. Yan po mga kababayan, si Mayor Jim Maonghoko. Pero for me, parang ako hindi ko masyado satisfied sa naging kuyan. Actually, pinasiringan mi ang DPWH, di may manakaulay so district engineer because during the time, may mga aram mo yun, dito aram ko mga commitment din because mas maray talaga sinda mismo magtaram. May mga nakaabot kayo sa tuwing information mga kababayan na medyo negatibo pero habo tama na banggiton, tulos-tulos hanggat dito makaulay so nasabi nga district engineer. Ang protocol kay mga kababayan sa mga proyekto kang gobyerno na pinaga-implementar, number one, mga kababayan, dapat yung ina-upload na kumpleto dapat ang detalye. Kumpleto ang detalye mga kababayan, yung description kang project, location kang project, implementing agency, mga kababayan, and amount kang project, and yung date started and yung completion. Now, ang sarong proyekto, maski bako man po ako engineer, mga kababayan, bago po yan ipa-implementar, gabos pinag-aaradala na kung ano ang magiging impact, kung iguaning negatibo, iguaning positibo. Pero sa base subot duman sa naging pahayag ni Mayor, igwa pa ning dagdag pang structure na iikakahang. Iluwas na yan duman sa project na water system, bad panibagong na naman budget o ano man na struktura. Ang punto talang diyan, sabi ka nagreklamo sa tuya for how many years halos sobra ng sobrang 2 taon, dahil napakikinabangan. So anong gusto sabihin? For me, my personal opinion, dahil talaga pinag-adala ng pulido, mga kababayan. Pero hayaan nindo, ang programang Riparo dahil matunong hanggat dahil natawan ng mga ganingong aksyon, sisikapon tapaman gilayon na makaulay ang district engineer dyan po sa sa Ligaw yata, 3rd district. And ang padua, pinagkakontakta man ko na si Kapitan mga previous days, ma-interview through phone patch, pero ang sabi niya, mas maray
personal na magkaulay. Kaya lang mga kababayan, no need naman siguro na mga personal pa kita duman. The same statement, okay na siguro ang tawag lang. Pero bayain dota ang sa programang Riparo, ini sa tuyang obligasyon mga kababayan na anuman na pinag-abot sa itong mga kahimanwa, mga ilalong-lalo na mga programa kang gobyerno na medyo mga negatibo na dapat ang riparohon. Mga kababayan, iya po ang sa tuyang concern, iya po ang sa tuyang pinaka-obligasyon na ang sa tuyang kaplanuhan makatuwang bakong makaulang. Ang tao mga kababayan, kalimitan makalingaw. Ang programa ta padago sa magpapagrumdum sa mga elihidong opisyal, sa mga empleyado ng gobyerno na medyo nakakalingaw dahil ang pagkalingaw dahil maning kapangyarihan maliban sa pagpapagrumdum. As in dyan po, nagtatapos ang satuyang programa mga kababayan. Sa mga reklamo, ipabot sa inyong sumbong sa kuyang numero 0928-622-1936. Dahil sigurado yan, ang sa idong sumbong sa kuyang riparohon, dahil personalan riparo sa naman, nasa sa masunod daldaw, salamaton na maray. Ako po si Marlon Supling. Thank you so much and God bless Bicolania.